końca życia będziesz w oczy świecił ludziom swoimi bliznami. Widzisz, jaki jesteś nudziarz. Milcz, nie ubliżaj. A ja konałem na tak jednej wyspie, która nie zna ani wojny, ani gwałtownej śmierci. Pod tropikalnym słońcem, wśród drzew jak w bajce, tęskniłem do tej przeklętej ziemi, gdzie mnie skrzywdzono. Spałem na worku ze złota, w domino grałem diamentami i rzuciłem to wszystko jednego dnia. Razem z tłumem takich samych jak ja przyjechałem do tej starej ziemi, przeklętej starej ziemi, która śni się po nocach. Idzie dobry człowiek, jemu się poskarż. Dwóch chłopców umiera w miasteczku. Co im jest? Matka pojechała do miasta i nie wraca, ojciec sam został. Wiadomo, artysta, pewnie nażarli się czegoś. Zawsze przed rocznicą musi przyjść jakieś nieszczęście. Prowadźcie, ja ich ozdrowię. Czego? Ja nie zapraszałem. On uzdrowi twoich synów. Siebie niech uzdrowi. Zna chorszarpany. No daj człowiekowi szansę. Niech spróbuje. On z daleka przyjechał. To prawda. Przyjechałem tutaj po własną śmierć. Co? Cii, spokój. Jak panu nie wstyd? Czego mi żałujesz, mordeczko? Uch, jak mlunęła w ten śliczny pysk. Czego mi żałujesz, mordeczko? No dobrze, już dobrze. Nie musisz się tak starać. Leżeć, tyran, leżeć! Co on chce od tego człowieka? On pisze wiersze. Kto? On pisze wiersze przeciwko wam. Nawet zrymować mu się nie chce. Za co ty ich tak nienawidzisz? Co oni są winni? Jakim prawem oskarżasz ich za swój los? Ja na ciebie patrzeć nie mogę. Otwierasz usta i od razu widzę czarne podniebienie. Obludą to ty aż się dławisz. W pięknych piórkach ty chcesz przelecieć swoją drogę. Ty jesteś poeta. Tata, tata! Masz rację, bracie. Taki od natury dostałem charakter. Chcę dobrze, a wszystko wychodzi ku ślawu. Myślisz, że o tym nie wiem, że nie płaczę po nocach? Czasem schwyci mnie takie obrzydzenie do samego siebie, że...